Pathen Pakai, tuni nikho in, hilai insunga, chapau, le tupau, Lamboithang. Leiset mihem in nikho chomcha kanei nau sunga, mihem in kakingoi chona diu, kakihinso theina diu, toh le tham neo neo kahin ngaito, kahin hol nau. Tuni nikho a, hiche lai insunga Lamboithang, Pakai lolhinna, pachanna ahin neina chunga, puten tuni nikho a kipa jal a, lolhin jeh a, nangma henga Pathen thangvahna maicham thilgon, ama chunga hitobang kimgon te ho ahin nei uva, aphat te ho pan thei ta dinga, damna phat pha, phat hoi eipeh jeh un. Amasan neiga kipa thu seiyin, namin kathangvah e. Pakai tuni nikho, phat chomcha kimgon kahin nei te, kimgon te phat sung eisuboi thei u, Diabol thaneina, boina thei jat chom chom toh Pakai nangma neichom khen uva. Kaphat teu kitup keicha, namin jal a, loupi tah le kitup keicha, kaphat teu kajo theina diuvin, kaphat te ho sunga na Lhagao Theng panpina le umpina ngaichan, namin thangvahna panpi ngai in eihuhhingpu, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. sah thei le, Achungnung Pa Pathen thangvahna kape in. Achuti le, tuni nikho a, toh le tham, toh le jong le, sopi kangailut cheng, kahin kou khom cheng ho jong, keima kouna, ngailutna jal a, nihung lhatpi thei jeh uvin, nachung cheh uvin kipa thu kahin phong in. Kei hi houlim them lou kahi, houlim nau kihethem mai jeng u tin, chapang cha kihi in, neokhat gasei chul jep leng, eihe atamjo hiuvin atin, eihelou hi athomjo hiu hin. Kei insung thusim neokhat gasei inge. Milong gal 93 kum a chun, Tunkho Kuki hi kahin jot ahin. Pathen lungsetna jal in, sopi pasal li kahiuvin, chule sopi Pathen lungset in sopi numei li, pasal li kahiuvin. Vangsetna ti ding ham, ahilou le kei a dinga vangphatna ti ding ham, kasopi pasal thum in eidalhah in, pasal a dinga kei hi ani channa kahi in, kachunga pa ahi in, kanoiya teni ahi in, amani umtapon. Tuni nikho a hi, lai kong din lou nei kaga gel a hile, Pathen in hiti tabang phat nei phat pha eimusah hi, Pathen in hinkho dama eikoi hi, avel vel in Pathen kathangvah in. Katupa Boithang ahi in, Robert ahi in, Jelsom ahi in. Amaho exam bol thu ho hi kajah ji teng le, kakipah mama jing ji. Lhasam ahi vangin, tuni chan chan in jong kalhasam lheh vangin, kataona hihen lang, ipi lam hijongle, tute chate hi kasumil khapon. Tuchung tupa Boithang ahi in, aupa ahi in. Mi asang aja tam lah a hitia service hall a hung pan hon a ahin. Kei jong lhasam le hinglel tah kahi vangin, katute a dingin katao jin. Pathen lungset in, kei taona vang kiuseh jong hipon tin, houbung mipi, sopi le naote hon jong nei taopi vang hin tin, adeh in, ka u teni, anu le pa hi, amani jong, chate kingaina thei tah minu mipa ahi hon jin. Tuchungin katupa hung lolhin ho hi kaga gel a le, kakipah mama jengin. Ahung lolhin ni, ajing athai chun, kei hi genthei kijeh chun, louma kabol in, thingnang le hin, kakem sunga hon katou in. Kipana mitlhi ti ding ham, kata le Pathen anga kipa thu kalhut in, oging tah in, kakem chunga chun, Pathen vahchoi la kakilha in, oging tah in Pathen anga kipa thu kalhut in, lhisoh pum in hiti chun Pathen anga kana taovin, Pathen anga kipa thu kana lhut in ti chu kaphondoh nom in tin. Achutah le, katupa Boithang hung lolhin hi, seijou lou kipana hi kanei jin. Ama jong malam hinkhoa Pathen in ama pui theina ding ahi, tin, kei nei le neilou, ahilou le genthei gentheilou, hao le haolou thu umpon, katupa hi maicham kasempi nom e tia hi kaloinu toh hung kigel lhon a, tuni nikho a hi, houbung mite, ahilou le sah le lhang, u le nao, pi le pu, nu le pa, di le gam toh kou khom hitin maicham sempi kit tia hi kahung kigot lhon in, Pathen lungset in kakigot lhon ma bangin, go le dai, ahilou le i le nao a nui le se pui lou toh Pathen in eichonlhen uvin, i program te ho chelhah thei kit uvin jong, amasan Pathen kathangvah kit in, bolpi thei, ahilou le tahsa lam in jong tilkhouna thei, chihna thepna kanei pon, lhagao lama jong phatlou kahi. Api le kei hin, insung mite hon kabol thei kit pen u chu Pathen anga, houbung lamkai ho le pastor pa kou utin, maicham sempi ute ti hi kabol theina, va kakigel a taona mang dinga Ahilou le maicham sempi te ti hi. Tuni nikho a kahin gon ahi. Kasei ma bangin, ajeh kasei ma bangin, sei nukhah ding le sei masat ding kahepon, kingaidam utin. Tuni nikho a, kin thempu a hung panpi u Pastor pa, Gambi Pastor pa, Thinglhang Gambi Pastor pa, ama chung jong kipa thu kasei jin. Asa le hung kikhom haosa ho ahin, hou lamkai ho ahin, achung in kipa thu kahin sei kit in. Kasei ma bang chu houlim them lou, kakipah val jeh in. Mihem hi kipah val teng le, ithi le idonbut jeh in. Genthei ni keu se, ahilou le lhaset ni keu se, kidoh ahipon. Tuni hi gugu a, kitim ham ham a, kipa jal a hi, hinkho, ahilou le kitim a kahi jeng. Kasei ma bangin, houlim them lou kahi in, api toh keini in. Katupa, Pathen in malama apui a, a service bolna Pathen in amapui ja, a service ho chan gei jona phat hi amu theina dingin Pathen nanga, houbung chairman pa in, Gambi Pastor pa in taona eimanpi uvin tin, asa le, keinin jong kakipana jal in thil neocha cha kabol nom ahi, hijeh chun api hung dingdoh intin, bol dinga lom bol intin. Hiche chu iti jeh in, thu hat lou ti jeh in. Hethem mai u tin. Tun, ipi ti le, keinin jong kipana jal a tuni nikho a, kin thempu a ihung panpi u Pastor pa, Gambi Pastor pa, Pastor Seilinthang, ama jong kipana jal in, kipa thilpeh neokhat ga tuni kating, aban ban in hung kipah tavinge. Kinei kalou, akijih chun kithem thei pon, Pathen in phasah le aban hung lolhing ding le kithem mai tan tin. Tun, tuni kin kamanpi u, katupa Boithang, nang dingdoh Boi. Ipi, ipi nabolpi nom am? Boithang dinga anu Pu Bem, hung dingdoh. Abanin, Boithang dinga apalen, eu, hung dingdoh ding u. Aban, ga bol kit hon ing kating. Tupa, um hijongle, ama hile, themjil le muna umin. Tupa Robert hi, tuchung chu ama jong anao toh thakhat na abol hi. Ama hi, aban na dinga Pathen in eikoipeh mai tin point li a hung kile. Ama hung losam tan hijongle, losam jongle, Pathen in malama apuija, atoh atham ahilou le, ahol, a service jeh ho hi amu theina dingin, Pathen in atheibohna dingin, api le keinin pung khat la sippi katin, ama mi jong le, nung ham apam pani hung sanpeh u. Amen. Abanin, pute a dinga neopen, lai pute ni cha a dinga neopen, tupa Seigolel Velsong, ama jong tua hi, Thengjil lai tah hin, tua hi ama jong gunchu a, coaching ala lai tah hin. Pathen in malama, ama puija, athengjilna a. Pathen in lungsunga hetthem le lungthim le tha in tia, phat khat le, nu le pa, pi le pu, sopi le nao, khosung vengsung, houbung mite, kineppi tah hung sodoh theina dingin, api le, keinin, bun khat kasilpi ni kati e. Upa Gersom, ei u le. Hichen chu pa thilpeh ahilou le, pute in, pute phattheina ding le damtheina ding, vangphatneina ding uva, athilpeh u ding in tin, kasei ma bang u chun, houlim themlou akihi in, ipa thusei ji jong kahepon, mi lah a kadindoh jong tuni apat ni ahi. Kipana kaseina a kasei hinglel jong kingaidam utin, kabolna a kabol hinglel jong Pathen min in kingaidam utin. Phat kahin lona, keini a dingin chan chu intin, bolpeh ma le Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Sorry. Chu hi jeng in tah maicham hi program a chu kave le api akijih jeh chu kei jong chun api nu hung ding dam kati in api in nganse le maicham. Phat hi keini hin kiluidoh ning kating. Tute ho damtheina ding le phattheina dinga maicham kasem in non chan chu dante, kakipah e. Kipa umin, program chu aphat chan a kiphat lou vang uvin, KCC ho lotna hi ji ham achal jel jel in. Chai jong hung kichai vah diu tahsan aumin. Kipa ume, tute, ajeh chu tuni nikho hi kipa nikho ahin, kipana jal a chu tabanga hi kikhop khomna inei u ahin, tabang kipana hin akou ho dingin jong anomin, akikou ho dingin jong anomin, nu le pa dingin jong nu le pa hilou aumin, tengle alolhin pa dingin jong, khangpoh a, khangthah hon, vanleng deng lha atiu chu ama ahitan. Tuni nikho hin, lolhinna chunga hi jin, lolhinna kiti hi, gangchel a mi ahung lolhin jong aumin, na. Oltah a hung lolhin jong aumin. Mi abang khat chu cha le nao kikai thang nunga, akitahsan jou lou nunga hung lolhin jong aum da pon. Tunia lolhin pa ichapau Lamboithang, Boithang Kipgen hi, khangthah vingveng, khangthah sitset ahi petna, alolhin masa loi hidingin kagelin, mi vangpha tah ahin, mi hampha tah ahin, hiche hamphatna vangphatna jouse hi, nu le pa jal jong hintin, Pathen phattheiboh achanna kidang tah chu tunia hung kikhom jousen imu hi ahi, avelin Pathen thangvah in hen. Tunia tabang kina Bible chang deilhen hi athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in um hen. Korinth thot nina bung 9 chang 15 ahin. Pathen thilpeh tahbeh chu ipi ham iti ahile, eihuhhing diuva achapa changkhat seh Jesu Christa itlou hela eina pehdoh u chu Pathen thilpeh kidang lah a tunia iga geldoh thei u ahi. Abanin acha a iga um thei u ahi. Thil loupi tah ahi kit in. Ijakai a ibol itoh u, ichalou u, ikimanchahna ho, ikipana ho jouse a jong hin Pathen thilpeh kidang, Pathen phatna kidang hi ilung uva alang jingin. Hitabang khat a chu tunia i chapau lolhinna jong hi Pathen kidang tah a phatthei abohna, ahilouleh Pathen thilpeh kidang tah, phattheina kidang tah eipe pau suhlang le geldoh thei a aum jeh in jong, insung mi ho jouse jal in avel in loupina Pathen chang hen lang. Athu hi i vet na hile, Pathen kin bolna a phatthei channa thudol ahi. I Christian hinkho manna uva, koi tabang ham khat hi, hil gunset, pui gunset, kihil gunsetna changchal lou jong houbung mi kium da lou ahi. Ahin Christian khat ihi nauva, i chonna didol, i toh didol thilpha, ipi dinga kai, soma khat hen lang, Pathen a kilhaina maicham ho hen lang, Christian chonna nunkho khankho ho in jui uva, Pathen lungdei imu nauva hi phattheina kidang tahtah ichan diu Pathen in akoi e ti hi tunia lolhing pa keuseh hilouvin atahsan chate jouse chunga akoi ahi. Alampi kiho khah hon hitobang phattheina malsomna hi akimu ji ahi. Hiche insunga hin tunia ichapau lolhin theina hi ama kihambol vang jong hithou ding ahi. Hijongle nu le pa in Pathen agin jal jong hithei dingin kagel in, nu le pa jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Hichun Pathen lhachan a tong ho, Pathen kin a kisalel ho, Pathen dei a hinkho mang ho, Pathen toh kivop a hinkho mang ho dingin phattheina hi sim jou lou, sim a sim hoi hilou tampi aume ti hi tuni ithupi uva konin mi jouse ikinepna thei u chu ahi. Pathen thilpeh kidang chu undescribable ahi, ati chu English pao a chu. Seithei lou, iti sim jou hilou. Melchih hoi jong hitalou. Pathen malsomna ahi, ati. Tunin, mun khat na ilolhinna keuseh hilouvin, ihinkho a Pathen phatna hi tahtah imu diu katahsan in ahi. Chapa hung lolhin masanga jong hi insunga phattheina tahtah isim diu katahsan in ahi. Hiche ho a jong chun Pathen apha e, Pathen phatna ahi, hiche ho jong chu ti hi tuni kaseidoh nom in ahi. Hichun tunia ichapau lolhinna hi lolhinna ijat ham khat jouva, agadoh khat ahi nalaiyin, aban ga ding jong, aban hung lolhing ding jong ikinepnau aumin, Pathen thangvah in lang, Pathen in imauva lolhinna ding, phattheina ding, vangbohna ding, malsom dinga hi amite achang lhih jing ahi, ti hi Pathen thu a imu chu ahi. Ale, Pathen thu mun khat mun sim leng kating. Labu sin 20 na hin, chang 1 na konin, chang 4 chan hin sim phong kate. Nagenthei nin Pakai in nalhamon hen, Jacob Pathen in nahoidam jing hen, amun thenga konin panpi hin solpeh hen, Zion lhanga konin nahuhhing hin sol hen, nathilto chengse sampeh hen. Nakilhaina chengse a lunglhai hen, Pakai in nadeichan nape hen, nathilgon jouse lolhinsah hen, athu Pathen phatthei boh hen lang. Gentheina muna Pakai nahinkho a kilang hen. Chule Pakai in napanpi jing hen. Midang thildang panpi sanga Pakai in napanpi ding ti hi tuni ideisah chu ahi. Pathen a lunggih a nathilto nakilhaina chunga Pakai lunglhai jing hen lang. Chule nadeichan, nabolchan, nalolhinna nei in lang, chule nadeichan nape hen, nathilgon jouse lolhinsah hen, ti hi tunia Pakai kacha hina jal a kahin vangboh nomna thucheng ho chu hihen lang, chilanga hung doh in lang Pathen henga taona hin nei kating, keima phat hung hi ding ahi. Mipin kihinna ana nei tin keiman Pa henga taona oging in, hin nei kating, lunggil in, Pathen henga, itupau, ichapau, Lamboithang dingin, Pathen thangvahna le ama hinkhoa alolhin touna dingin, Pathen henga lunggil in ana taopeh ute ti hi mipi ikitemnau ahi. Lungsetna le ngailutna dim, khoto them, ahepina bulhingset jing ka Pau Pathen, leiset nasemin, asunga um ding thil le lo ho jouse nasem nunga, nangin nakivohpi ding le nang toh kinai pen dinga nalim le namel pua nasem mihem, phattheina jong nathilsem dang sanga chungnung joh a naboh hi Pakai, tunin jong avelin kageldoh kit thei uvin, hiche ho lah a hin khang ahung che in tunin kachapau Lamboithang jong hi vang naboh lah a nasatah a naphattheina lo dinga nachan khat ahi ti kamu uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Ajeh chu Pakai, nangin anu sunggil a konin chapa hiding le melhoi tah pu dingin nahin jilin, nahin semin, mihem in ahung pengin Pakai, ahung seiletna, tua pheilen vanlen a insuna hi lolhinna jong namusah a, alolhinna tunia ahung kikhom nu le pa, pi le pu, sopi cheng masanga phondoh le tahlanga aum thei jal in jong, Hallelujah tin Pakai, nangma kathangvah uvin ahi. Thilpeh ding tamtah nangin gou neikoipeh uvin. Nei thilpeh ho jong keiho a dinga simjou ho ahipoi Pakai. Tuni nikhon kachapau Lamboithang, Boithang jong hi nangin alolhin theina dinga, tahsa dam theina napeh a, hin theina napeh a, aneh adon phattheina bohpeh a, hichan a phana chunga hi chihna themna jong tunia hin lolhinna napeh ahi ti kamu uvin. Hijeh in jong nangma kathangvah uve. Pakai, ahinkho hi nangma ahin, nangma khut a um e ti kaheuvin. Hijeh chun Pakai, namite phattheina boh a, namite vangna boh a, namite nakaihoi a, nachinhoi a, napanpi jing bangin, kachapau Lamboithang jong hi angaichat nikho a nangin napanpi jinga nakithopi jing dingin kataovin ahi. Nangma sumil louva hinkho aman a, nangma jeng angaisang a, chule nangma a dinga akilhaina, akipehna, atoh tham jouse, nang lunglhaina ahi theina dingin ahinkho nang khut a kahin vopsah in ahi. Tabang chun adei angaichat alungtup ho jong tunia alolhinna banga hi mabana jong alolhin toupeh theina dingin phatthei le vang boh in tia katao ahi. Tuni hin Pakai, kei aphongdoh a pang kahi, ngaichatna hi adeiin ahung kondohna, api aputen jong ama chunga naphattheina aum jom ding hi, ngaichatna le kipana lentah le kinepna anei u ahi. Api apute kinepna le ngaichatna jong nangin nabulhitna molsopeh dingin nalhachapun nahenga kathumpeh in ahi. Chuteng le anu le apa dinga chapa lungmon um, kingaina thei, chuteng le lungna chim um, chuteng le hinkho kilena chapa ahi theina dingin jong Pakai, thilse jouse lah a nangin naven a, thilpha lamdih nakomu jinga, hiche ho toh hinkho aman a kona hi hinkho dihtah mangdoh hung hitou theina dingin kataopi uve. Kachapau hi tunin mattah in alolhing e, ajeh chu mi tamtah hi vaigei tah lolhing jong aum jin ahi. Hinlah ama hi lolhinna mattah in napen, hiche alolhinna hi vang manchah nom nanei ahi ti kagel uvin ahi. Hijeh chun alolhinna jouse jong hi Pakai, nangma a hin nangin napeh hin, nangin mangcha dingin jong nahenga kalhan uvin ahi. Ijakai phatthei konna Pakai in hinkho damsotna napeh a, phattheina tinchenga vang naboh a, ahinkho lhungkeiya hi nangma loupina phongdoh le insung mi cheng kipana lunglhaina nasodoh dingin napanpi ngaichan kakao in ahi. Api apute kilhaina jong nasanpeh a, ama kilhaina jong nasanpeh a, anu apa kilhaina jong nasanpeh a, ikim a vangboh hin chan dingin tin, lhacha, atlou lhasam hinglel kum hijongleng, kasopi mi hijat thalhenga namin pana, eihuhhing Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Keima phat man hichan chu hintin, conduct pan aban hin lah jong ti tau hite. Akin le sa. Tunia hitabang nikho pha, phat mantam tah, chapa tupa jal a mu thei a, eikoi uva, ama lolhinna sunga kihoulimte jouse thalhenga ding thei a kaum jeh in, phat pha eipeh uva masapen tah in, Hatchungnungpa Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin nute, apite ho jousen, nalolhinna chunga hin, kipa thilpeh, ngailut thilpeh eiho a dinga, ipon mantam pen u, saipikhuh khat kahin silpeh nom uvin, hiche chu KCN Neichingnu hin choi intin, chuchu gasilpeh uving katin, phat chomkhat kalah be nalai ve. Madam, boi hung ding da o. Nabana lolhinna sang ahin to kit theina ding vang kakou nau hi. Kipa aumin apon hi imacha hijongle ngailut thilpeh a neisanpeh diu ahi. Tengle, Boithang a dinga jong api akihi in, chuteng apun jong pi le pu hina a eikou ahin. Tuni ahin kipa um kasa lheh in, Boithang ahung lolhin ni a pat na hi kei jong insung hi khat le ni khat che ding kakigon le tuni hitabang thilgon ahin nei u le ken jong mabana katupa lolhinna asang pen atu theina dinga phatthei kaboh nom in, lolhinna pon khat kasilpeh nom in, chule api Hoinga, aman jong khat asilpeh nom in, anu Hevin jong khat asilpeh nom in, chule api Chinhoi, amaho jong hung un tin khat khat na ngailut thilpeh chungnung pen kahin peh diu, chule mabana jong lolhinna sang pen amu thei a tahsa damna Pathen in apeh toh kilhonna apite anute ho jong phatthei kaga boh nom uve. Boithang hung ding doh boi. Tuni kipa um kasa lheh jengin Pathen in amang le abeng phatthei aboh nau ahi. Kangaito le kipa um kasa jengin ajeh chu phat che masa ho themkhat gasei leng. Abeng toh society a na kana toh khom lhonin, hiti chun kana kimangcha lhonin. Chapang ho hi nilhah teng le chate chapa thum anei lhonin. Chapang ho hi nilhah teng le maicham asem nau ahin, achate ho hi khat khat in hiti chun taokhomna lamkai ana pangsah ji lhonin. Ken jong kagel in, hiche vang hi nikhat le Pathen vangbohna chang tei ding ahi. Chapang ho hi tahsa lam hen lang lhagao lam hijongle lolhinna pachanna Pathen in vang ahin boh diu ahi ti chu kalungthim a kana gel lheh in. Tunin alen pen pa lolhin hijongle amilai pa lolhin jeh in kakipah in ama jal in Pathen kathangvah e. Chuteng le chate hon, Boithang te ucha hon, nu pha le pa phatah nanei jeh uvin, nanu le napa jal in jong Pathen kathangvah e. Chuteng mabana jong na u ahin, nanao ahin, lolhinna le pachanna te ho Pathen in vang ahin boh ding katahsan in kineppi um kasan e. Amani jong Pathen vangbohna nikhat le hung chang tei hon hen ti chu kaga seidoh nom ahin, tuni in nanu keiman thilpeh mantam tah kape jou poi hijongle kipana jal a, nalolhinna, nadam kumkho a Pathen in vangphatna hin jui jing tahen ti chu kaga seidoh nom ahi e. Nanu napa nabon nin damsel chu uvin. Lungset um i khankho hi ti lai chang. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal hi. Tunia i khankho hi, khosim mang mo. Ngailutna Pathen a ko, hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni khang kei nung ding le. Melma jong loipha soh thei, golpha jong melma suna. Hiche leivui dang hin o, chandel in kingaidam to. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal hi. Tunia i khankho hi, khosim mang mo. Ngailutna Pathen a ko, hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni khang kei nung ding le. Kum som cha hinkho khat tho, tu simbu i sim khom ui. Kum le khang le khang tho tho, ngailut khankho jong sing hen. Tunia i gimnau hi, jing nikho i changpal hi. Tunia i khankho hi, khosim mang mo. Ngailutna Pathen a ko, hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni khang kei nung ding le. Lungset le lunghel um ding, tuni khang kei nung ding le. Pathen in eilungset dan hi kaga ngaito jeh le kilhasam jeh le. Hitabang mipu hina dol le, ba akihen ahi le. Keiu insunga hi, akipansa khat chu, tute hi. Tuni maicham kasempeh pau hi, ani veisan ahi. Kipa um le ani, akhatna. Hitabang service kijihdoh ahi. Khat chu ahile, kei chunga ka u chapa, SI mama ahi. Chuteng le tu chunga Boithang le, kithakhat cheh ahi. Tuin amasapa hi, inspector ahi, promotion ahi. Hijeh in ken kakipan tah khat chu, apu hin kol kakipan tah khat chu, mihem kon khat chu, service, a insung, kisung gepsehna service, sum sunga service ahilou jeh in, ama hetna kah a chuteng le, ama thepna chihna a kijihdoh ahi jeh in, achunga kakipan ahi. Chuteng le ama hi kasei ding chu, katu kachau ahi cheh vangin, pute min sisel khat ahi. Hijeh in achunga kakipan ahi. Chuteng le amin lopa hi um hen lang, tuni hin tingdoh hen lang le, akipa tu dan dan chu tu jong chu kha thei lou ti khop a um ahi. Hijeh in, achunga kakipan ahi. Tuni jong, tuni hi puten kabol thei pen thil thang ahi. U le nao kakou khom uva, chuteng le kin thempu khat vang kathum peh uva, hiche hi naputen Pakai anga kipa thu sei tou ama. Chuteng le mabana, pontho tah a nahung pan a nadam a le, nageh ngai a tho a le, aban nachai be thei na jong um ahi tin, nachunga pontho tah a napan a. lolhinna aban ban a namu ding ti kaga sei, kaga tilkhou nom in tin. Chuteng le, gasei dingin chun insung a hin lubat nu le pa kakipapi lheh jin. Chuteng le, chapang ho jong aphathei. Tulai hin minu mipan ijat sei jongle, acha in athu ngailou a la phachom ding. Minu mipan iti gel jongle, ani a hung kithokhom teng le, thil pha ahi. Hiti a chun chapang ho, tute ho jong kisunpi um in, chuteng le, hiche hi apatna joh hung hin tin, a u le nao jong, phatecha in, kontho tah in, mihem hi gunchu a le gunchu a um tei hi. Hiti chun kontho tah in hung pan hung ti phat tah teng le, na pute u, hitabang kin ho hi, i gon theina diu hi, tom ngai tah a, hiche hi apatna joh hisah diu hi ti kaga sei doh nom in tin, jong sei thei hih jongle, mi pu hi nadol a chu, kalunggel phabep kaga sei in tin, kipa nu jal in apite ho chun lungsil le kaga seipeh nom le, lungsil peh tau. Pute phat na chun, ken jong phat kan hat lah lah nom in, kipa um in, tuni kipa nikho ahi toh kilhon in, Pathen in phat pha phat hoi eimusah diuvin, amasapen in tabang phat pha phat hoi eipeh uva, hatchungnung Pakai Pathen chu thangvahna kahin pe in. Tengle, tuni nikhoa, apu kengpu in, hitabang tupa chunga kin got ahin neina ahin, maicham semna kin ho kinei ding ahi, hepa nang jong, nahung pan ding ati hi chu, tunia chu kihung kalsong ahi. Hichun kengpu in jong, tupa hitabang lolhinna aneina a, maicham kin gon ho bol theina, lunggel anei thei jeh in jong ama chunga kipa thu kasei. Tengle, Lamboithang, Boithang jong, ama jong, kei dinga jong chu katute ahin, ama jong hitabang lolhinna ahin nei a, tuni nikhoa pute hina a, kei jong kaga din thei jeh in ama chunga kipa thu kasei. Hichun kipana jal in, pi toh keini jong kakipapi lhon in kipana jal chun, pon khat gasilpi lhon in, pi chu ahi bouve. Pi in pi gasilpi lhon in. Tua pat na vang hi Boithang, nungah khut nahol hol ngai tapoi ji. Nang dinga hi nungah chu alom lom a hung jeng te hi. I vet ding u. I dei lou lou te, i vet i bol jeng ding u. Hahsa sa u chu okay ti va pui ding u. Phattheina ichan uvin, tupa Lamboithang in CISF a SI rank ahin jih doh ahi. Keiho, Ebenezer a, apu apite ho jong kakipah lheh jeng uvin. Chujeh chun, tuni hin kipana jal a chu thil tamtah sei ding chu um jongle, kakipanau, tupa chunga kakipanau vetsahna jal a chu, ponsil kahin silpeh nom uvin, tupa jong kipah tah in hung dingdoh in lang, Pathen in phattheina boh hen lang, sanga hoijo phajo jong, hinkho a, malam hinkho a Pathen in napui tou jing tahen ti chu phatthei kahin bohna kit ahi e. La silpeh mong mong e o. Thangkeng ahung in, he o kin nei diu he nati dan in ma o kom a, ka mun thun na ke ei kom ai sen. Se hin kate. Lam ko, IPM a taona, anu taona ka si de he kati. Ka kisen sen ni hi vang a chun. I tu i sa lo hen na chun. Langa ho ka hen cancel kit na. Taona a hi kipang ji ji in ka loi ho to chun. Taona hi kitin tu chet ahi a chun kiche lou le, ka phone te kati hi ni vang ka tupa hi. Ka kipapi behseh in. Thangkeng jong hi, na pu pa jong hi, amai apah lheh jeng in. Keiho jong na pu te sese ka mai apah lheh jeng in. Na chunga ka kipah uve. Ka nop nop sei jeng kate, kati le phat ka ve na la tao, sao na lai nan. Ka dei dei sei jeng kate. A pu te ho houlim chom nge nei hi ven. Sei di jong hi. A het behseh di lou vang ka, tute chunga. Ei vang i tute, i department kijih doh jeng a. Sei te tama, tam. A bul a hin, anu le pa jong, ka chunga jong ka kipah e. Anu le pan Pathen abot dan ho jong. Pathen alolhinsah ho jong hi. Anu le pa chunga jong kipah in. Pa chunga jong ka kipah in. Na pu pa jong hi. Gap bit vet hen lang hi jong le. Tua pat na hi na hin tun pat diu hi tan ka thanom lheh in. Ka kipah dan dan a, ei ho jong hin sahpi le ka lung ai ta. I pu te khat jong, in hoi tah tah hi le kival lou ma chu na. Anoi, achunga pa jong service hin jih doh kit nen tin. Nang kitho teng le na pu te in pah lheh e, dan ka thanop dan dan hi. Ka jan ko a ka gel hi. Hung ka jong ka bang a le, ding ei vang ka boi dan chu. Thil ipi pi jong ka toh di ba ka tupa ding a, ka tin ka gel in. Jan hi ma ka sopi pa Boipu, retire pension kilop le ka pu teu. Kei dinga hi ka pu te hi kigel ho hin. Pu te kigel ho chunga jong ka kipa na khat tuni jong le ka phon nom e. Amaho hi tham i ve, sei na jouse ti chu apha e ti le ho kigel ho ngen ngen. Pu te ngen ngen. Ei jong kina thanop ni dan dan chu tuna hi ve na le. He bem te ni hi pu kigel, pu te ana hi kit nen. Jan a jong chu ka vet le nu, Hoinu a kona pu te lang ho chun. Kipa thu asei uva, asei nom le asei, asei ding uva, thanop thei dan dan chu. Asei man lou bang ta chu kipat gei behseh uva. Tuni vang chu kisuse le KCC pastor pa le sei na ma nat je ma ti le kipan uva je me. Sei diu chu, sei ban ban sei nau chu. Ka pu te jong ka kipah in. Tuni a jong hi, amahon bol leu. Bol di di leu, he ka te, tu te kisan jong hi, ahin gel doh diu a um. Ka nu um dan hi, he bem te ni hi, nupa hi. Apa hi, Mamang hi, kei ka inu khu to, lai a, amaho, kum ko ho inu khu, kituh chet nai chu, microphone, microphone khat khun ako chet. I buhon na jong athu kingai ngai in te, ama hi lamkai a pangin, houlimna phat hin ma e kha thu hin phong jin ka ngai jing e, ama ho Mamang houlim kitai kati. Kati na to monin thanom tah na pa monin. Tuin ka, jan hin ka chun na jolpa, tai, Thangkeng jolpa e hungin. Ama hi bong si hi chun lo kan chawa hi chun hung lo hung nom. He o, kei ka hung thei lou ding, boi ta chi o hung ti le ka lung dang le man. He o, iti bol ding na ngai tin hi ati. Kum ko a chu bol le, ti kei jong chun ka na lung boi boi e, boi kei jong ka na lung boi boi a ba kati tu wan. Ai vang ama jong hung thei in. A jolpa ngai ma jal in, ama jong hung thei in. Ajol kiti ho jong hi, kihe, kijol, kithep tu a, la khana pa, ho jong hung uvin. Keiho ko a ho vang hi, Thangkeng hin, ahet be lou hi tan. Kei seh seh hi, ka hung kilah dan a um tan. Jongle tuni a, ka tupa hi. Ka kipah behseh in, kei jong hin ipi pi ding nei jongle. Nangho chun pon a, alhat lha ma na simpi tho uvin. Kei hin salvi tam achi le va le tele ngo o hen na va then va o pin ka ting, ating le, tua hi apatna hi hin, ajih doh patna hin, aban a. Dan a pupa, T. Hangsing khu, Kangpokpi a thi tan. Service ka toh bu, 60 he ti jo, a lekha ta ji do, ta thi ni ta ji. Chapa, ka he, ka he, iti lom lom a ji ta pa ngai ta ka ti he, ka ti, a to mu ho tu na, kong gup dang tu. Ti chu keihon ka khusa, ka ti u he no. San geiya, Pathen in phattheiboh a panmun ala, ti ka ve na le tu chunga ka tupa phatthei ka boh peh e. Aman jong hisan geiya an bol bol le du phai jong. Ka tan cho pen a ji be be jeng na koi be be jeng na. Ka tupa hin ei het lou mai thei hia. Mi nei het ti tam le. Ei mo na na ti sai ni. Na nu te jong ka hi te ya, na pu te to ka kichen de. Tu ka sumang, tu ka sumang ne te ei hung siet siet yen. Ei na mo jong ko pia hung wa na ei hung siet siet yen. Tu ka sumang na he ti wa. Awa nga. Jing ti ka lu do. Pi le pu te phat hi tho tho ve chun koi hu ding in ka ti. Zo na nga. Pi te pu te phat. Hi ka hi le, Boithangina hi, a min jal a hi, a pi te dol ka hi. Chuteng le tuni nikho a kin ahin bolpeh. A pi le a pu, a pi jal a hi a sopi ka hi kit in. A pi jal a a sopi, a penpi hon jong ka kipapi ve ti vetsahna pon khat ka silpeh ding e ka ti ahi in. Naote ni thu hin choi. Chinu. Chuteng le, a ban in a pi le a pu kin ahin bolpeh a pu, a pu Thangkeng jong pon khat ka silpeh ding. Ani ni an. Koi chu. Kipa um kasah in, tuni nikho phat mantam tah Pathen lungsetna jal a kho pha tah kilhon a, chapa Lamboithang, Boithang lolhinna program kin bol hi pute a kona hi in hijongle, kipa um tah phatdamna eimusah Pathen ahi jeh in, amasapen pen Pathen thangvahna kahin pe ahi. Amasapen tah in, tuni kin sunga program sunga, kin thempupa ahin, chule haosa upa, sah le lhanga, tute ahin, chule hing le khom, ibonchauva uva, iphat mantam tah ho in dalhah uva, ama program lolhin theina dinga observe hung bolpeh thei jeh uvin, iboncha chung uva kakipana jal in, ban jal in chibai kahin pe ahi e. Amasapen tah in introduce tabang in keima hung kiphongdoh inge. Lamboithang dinga apalen pen Pangjang a um kahi e. Kaloinu vang chu adamlou jeh in ahung thei tapon, Pangjang a kona, ama dinga, a insung ti ding hin tin, apate ho khat le ni chu kahin kipui in, ting lah ding joh. Apa neocha ti, ji ti ding ahi. Lamboithang a dinga. Chukit le, Boichong hung dingdoh kit na. Mipi lah langa touvin. Kei dinga kamounu ahi. Amel jong asit sit jeng ahi. Hoi a hoi. Chukit le bana, Boithang dinga ni. Kei dinga ka u. Robert pa dinga jong ka u. Kimhoi ahi. Kipa ahi. Driver pa jong mangcha jong ahi. Hung hang lou a. Mangcha mang. Lala kichol ta te le. Kachanu loipa Kaminthang. Ama jong kichol kit na tante. Ahijongle, acheng chu kahung mu ahi mi bu. Ipu pa ten sakol kang chei bou ding, atiu tabang a. Tujan chu, ipi anam tile, leiset chung boina keu lou, Manipur sung boina jal a chu eiho hi National Highway ijot thei talou. Hilang hung lhun thei kitna dinga chu lampi neo khat kisem doh le, army hon phat kitup chet chan a phat alha pau, chi timing dam na khu. Jingkah pung 5, khovah masang kei deh deh chu. Sepai kana hi jeh chun kei jong pung 4 le khun kachanga kakhah jeng. Chadon phat. Kakitho a, kakigot tup chan a kaloi kagol ho chu phone a kakol a ahile. Ana chun pung 6 a kei na kahung kisuto in kahung le. Pung 9 kan jang kit. Tuni jong chu chapa Lamboithang, Boithang jal a chu kipah thanopna jal a chu kahung u ahin vang chu. Hiche lampi gate khun ei control jeh chun kadip u phula phula ahi. Lungmong sel jong kaum thei pouvin. Hijongle kipana sangin. Abana hiche lhaitet golseh kiti hi mi jousen adel ahi. Toh ngaina neitah adel. Kidel cheh in ahivang chu ahung lolhing chu khat um. Amasa chun WhatsApp a kaga mu le, a u cha hon cha hin, min hon hung chong doh ahi. Kei chun kave pon, kachate ho hin ave. Boithang te, Robert te ucha hi apang hon hi merit list ati. Chomkhat jou a chun, Boithang seh seh hi ahung min chong doh tai ti ahin sei kit in. Hijongle India population chu 140 chunglam crore mi hi um. Hiche chunga ama eiho insung lhomcha chi sunga hi aman lolhinna anei hi. Hiche kalval a kipana ding le Pathen phattheibohna channa ding umlou ahitai kati, kakipah lheh e. Tila chu gah vel kol jep leng. Ipu ipa te ho chun gal lusin kisa minthanna sahang galhang kiti. Chocha thao a ai ahi. Phat hung ache che in tu ahin. Lhaitet golseh chihna themna service langa hin kiti. Tuhin kipa um tah chu Boithang ahung lolhing tan. Tu chunga puten maicham sempeh jeh chun kei jong simple tah in kahung kigo tan ahi. Hijongle ama hi tilkhouna neocha kanei peh nom in ahi. Keiho phat laiya chu, keiho phat masang gei ma chu sepai ding hi central service hen lang, civil service hen lang, ipi ding jongle. Hiche hi government amat to hi. Abana chu, hiche khanga chu ipu ipa ten mi soh mi kol a na um ding chu tia nupa in akham pan ahi. Chomkhat jou a chun sepai kila ding ti ho kaga gal doh kit in ahile. Keiho sanga masang ding ho cha chu. Ache uva le che jouse cha la jeng hi service. Keiho phat lai tah hin themkhat competitive ti themkhat hung leng. Lhai a jong excellent, jih tho a jong, chuche aha khol behseh pon. Chupet na service jong abai nalai ahi. 1 plus 1 equal to tile 11 iti jongle pass iti. Anop dan dan chen, number kihet a kijih theina. Amin ajih thei tia eilou u ahi. Tua hi chihna themna jong chu abol chai soh kei ding chu akona jong chu one, two, three, top one, top two tia hung kilheng kit ding chu pass jong le le lha lou hung kit nalai. Aha, ta. Hiche hol a kachapa Boithang lendoh chu hichan dia thupi kasah ta, nasa hi. Kaga gel a, anu pan taona man ti jong chu hin tin, maicham sem ti jong chu hin tin. Chukit jongle ama jong akhut jal ahilou le ipi chu jongle akigo khom jeh a chu lolhing ahi ti chu kaga khom tan, achunga kipa thu kakhom ahi. Hiche bana chun tua chu service join abol ding tai. Ahivanga chu ima jouse discipline hung hi. Service abol patna chu control noiya um kit ahi. Sei ngai kit lou ahile aphat ding chan promotion chu adal pha lou kit lou. Achea chu ading na nu. Malam hinkho chu bol ding chu atama hung tam te. Sum seh seh a sim khui lou te. Bol nom lou lou a bol ding, ipi ti ham promotion hina dinga jong chu cadre che ding, training che ding, jat chom, jat chom a ho. Tamtah ko ding. Achea chu sei ngai ding, isanga len ja ding, ichunga ho thu ngai ding, toh ngaina nei tah a chu. Na itoh pen, eilungset kit eingai ding. Toh kilhon a chu in jouse Pathen phatthei boh le promotion hen lang ti jong le. Aban aban chu machal ding loupi tah a tia chu. Nanu napa te ho chu. Naho jal a chu. Kahung in phat diu, VIP kahung chan diu ti chu. Kaga tahlang ti ni e. Pathen in phatthei naboh in tin, maicham. Ama dinga tum le maicham kaga koipeh nom tin e. Apalen hina adam theina ding, aphat theina ding, chujong le alolhinna bana jong, avangphatna dinga chu maicham kaga koipeh kit ahi e. Tuna chaina le hung lut ni. Tuchung hi lolhinna ho hi keiho insung mite in kipana jal a kin loupi tah a kabol diu dol ahin. Hiche masanga chu pute in khankho lut tah ahi, ngailutna nei tah a. Apu Thangkeng in service join bol masanga hiche maicham asempeh a, thoulhacha ho eikoupeh uva. A in dol ngaina kapan u ahi. Amaho jal a chu tute ngailutna jal a chu hiche kin hi thupi tah a lolhing tah a kimangchai thei. Ahitah a chu kakipana jal uva pute a dinga chu kamonu in pon khat hin choi, hin choi intin pon khat kasempeh nom ahi. Iti sei ding ham, communication line hi anop talou jeh chun lou jong akichen lou poi. Apu seh seh kan hol, apu api chu ahol lou dan hi, kei jong chu kalolhing ding kit poi. Kei jong le api nei ngaidam un tin. Pute maicham tabang, tute lolhinna maicham sempeh hi. Keiho ka insung uva Boithang hi apatna service doh jong hin. Pute maicham sempehna jong kei khanga dinga apatna jong ahung hi jeh chun kakipah val in. Boithang chu kacha ahitah a chun ma kaha hol pon kakipapi tho in pute chan hol ahitai. Hiche kabol khel a ma jong Pathen in eingaidam in tin pute in. Chukit le kahoulimna kasei khel a ma jong ahung kikhom in tin eingaidam tauvin tia chana kahoulim ahi kakipah e. Amasan, tabang phat noi phat pai imusah pa Pathen thangvah in umhen lang. Chule tuni nikho hung kalson pi le pu hin, nu le pa hin, u le nao hin, loi le pai hin, masang kajan salam kahin pen ahi. Nilai hita hi, houlim kha jong kahepon, apatna hi ding hin. Chu, apatna hi ding jeh a chu houlim hi hung thep lou ding ti kahin hetsah masan hin tin. Tuni nikho hi, hitia kin loupi tah in bolpi kapi le kapu chunga kipa thu kahin seidoh in. Chule, hitabang pi le pu lungset kachan hi kagel le, vangpha jong kisa in, kakipah jong kakipah in. Tuni nikho hitia kin an gonna chungchang uvin, kipa thilpeh jong eipeuvin, adang kapi kapute chunga jong kakipah in, na thilpeh neipeh chung uvin. Kipah in Pathen in taona teu jong eisanpeh uvin. Na taona teu service a dinga hin, tuni kho hin aga imu thei tauvin. Hiche service hung kibotna sunga hin, tuni nikho hi, kipa thu hi kapute lang hi kahin ha sei ding hin tin. Insung miten kahin bol ding le, ka service botna, abang kanu le kapa hin, u le nao hin, chule adang dang loi le pai sopi adang lipset um hin, hivang chu insung miten kin kahin bol ding le kahin sei thotho ding hin, ti chu kahin hetsah masan in tin, ana gel khel uvin lang, Dola, nu le pa te chunga kipa thu ipi sei lou ham ti chun, hiche service kigotna sung hin, ka pu te keini kikah hi thusim neocha min seidoh nom in. Nikum lang chun SSC bolna noiya hin GD kiti cha jong chu pachanna hung nei in. Ka seikhel na jong le ka pu te, ka pu a dinga hi, atupa dinga hi, atute lah dinga hin service asundom sa pen ihi jeh chun ka pu in eikipapi mama in. Ahung suh uvin, maicham eisepi uvin, eivang in chupet chun ka pu chun hetlou chu, chutoh hin kana bol khom lai tah ahi jeh chun service chu lah lou dinga kum hin. Hiche service lah lou ding chu ka pu in helou, ahin het ni di chu ipi tam um mo tou mo nu min ka pu chun, phone jingkah nisa in bol toh koi ham bat suh het dan in. Chuta, ahung suh ji toh phone in bol ji ta chu in jol, in jol jol jin. Chupet tah ka pu in in jol dan chu koi nu a ham khat kijol le ajun lha ding koima umlou di hi. Ne, hichu ka pu jong chu koimo di hin, ama lunggel jong chu hiche service chu kilah in tin, tua pa ka bol pa hi, abol thei jong abol inte ti, lunggel jong nei ding hin, hivang a kei lunggel chu hile. Tu phat kanei sun na ban hin, lekha la kisim nom talou a, tu service hung toh a, kasim ding chu kagel le, kei jong chu, kasim lou di chu kakhen hin, ita, chun chun a chun ka pu toh, ita kong lah lou di khen he chun ka pu jong chu alhase thou ding, kagel thou in, hivang in chun ka pu toh kihou lhahna chu hile. Ipan thei cheh cheh uvin pan utin, kei, nangho taona nin geldoh jing uvin lang, kei jong ka lekha simna hi pan hung lah jing ding e kati bangin, tuni nikho hi mi gamu thei dingin alolhing hi kei ti jong leng, nangho jal a jong hi ati hi, kei lolhin hi nangho lolhin hi ti kan seidoh nom in ahi. Chule, hiche service jong hi hung lhung ding, tulha November 24 le joining ding kahin, taona nin geldoh ding in ti jong hung seidoh nom in ahi. Le, ka pate hon jong hiche service hi thu neocha ipi lampang a min helou ding in sei natin. Hiche SSC kibolna hi, SI keu seh, hilou le GD keu seh um pon, class 10 pass a jong min, 12 pass a jong min, BA graduate level a jong min, kei ka kum pachan ne graduate level a hin, CISF kiti le hin, ga het thei dinga chu hile, airport, government dung airport dunga, ading le le, hilou metro, hilou government building dung vel a security force ho, chu khu hin. Chule, adang, tun nikho, hung loi le pai te ho, nom le jong le, nei kidoh thei jong le, neocha chu, thim le jong kahil thei niu, ti jong chu kaseidoh nom in tin, tua hi, Houlim hi thim jong leng tun nikho vel in ka pute, hita, kin loupi tah in bolpeh hi. Kakipah e ti kahung phondoh nom kit in, tuni nikho hin kamcheng kipah e ti bou hi kisei thei jong le, hung lhung ding phat phat te phat Pathen in eipeh na leu. Action kit in jong kitho nan tin, kei jong houlimna, seikhel seival mun le Pathen min ngaidam tou te, keima phat chun. Phat jong si nei thou na na ya, phat koi lou na bar pro khat ka koi hi. Ahung sot khat khat nai le, gampam a kile te ho hi. Conduct pa kom chun, tung na vohsah ten vohsah ngen lang. Vela hon in mang chun kiboi behseh pon tin. Jong le, phat jong som thou na lai tu hin, 12:30 kituh seh in. An neh le jong chu pung 2:30 lang chu pute chu eigon piu in program a. Hichun phat chomkhat hung chol jep ing ting. Apalen jong reel sao lou hi in. Tua houlim kachapa jong chu reel sao lou hi. Kachate dan chapa thum kanei in. Aneo pen pa hi intelligent dom nama hi. Ajouse jong atah, atahse jong ajou. Ama hi, tu chang upa hi to ha hi di dan hi. Hia chu security line a hi, intelligent ngai. Boithang ho hi, Amaho, mi kitah khat ahi a, chu deng a natong ham chu ahi. Hijongle, ipi jong nabol doh ahi ta jeh in. Avel in, ama jong, ahoulim thei toh tah chun ahoulim thei, hijeh chun kipa thu gasei. Chomcha cha ken jong, repeat hin bol thei ing tin. Point thum tobang hin sei ing tin. Ajeh chu keiho kin gon hilou ding. Apute ngailutna lentah a gan kisan eisohpeh uva. Tuni ka leitol eibolpeh u hi. Tampi custom cultural galut jep ho chun akitoh lou ham, kitoh ham tilou a. Apu pau toh kana kihou lai chun hiti tin thu eiseipeh ta, tampi sei jong chu aumin. Kei vang chun, akitoh lou thil chu ahipon, ajeh thei le vang bol dan lang, ajeh le thei ahilou ahile. Abol ding pa chun five house star a nabol nom nang thu, America nabol nang thu hiti chun kasei. Ipupa khang vang chun, pute chun, pute na bu kam khat neh lou ti chu ana sei. Tukhang Christian hinkho hi, pailhah thei le adjustment bol thei jong chu, mi ti jong chu. Ahi, kei jong ko kasa pon. Tunin aman lunglen tah in tute na hitobang platform lentah tupa nan bol doh a. Tunia haosa upa ho lamkai, chule tunia group ni kikhop tobang hi. Akin gong pa hin card chu kisem in, ama insung mi tol sese chu akikou in. Amaho card sem ahi jeh chun, ken jong chu card kasem lou jeh chun, khuchem vengchem dol chun, kakho kaveng, kasopi kasanggam chu kakamchang kakikou poi. Tuni in, ipi jongle group ni kisuhto nauva chun, himsen a leitol limsen a kikhop thei diu chun. Salam kabol jong chun aumin, kabol ho ding avel in, tin kabol lou lai ho dingin avel in. Tunia kina, kachapa kin na hung jaopi nom kasei ni chun avel in boncha salam kaga bol in ahi. Hichu kipa thu toh la kaga sei in, kaga sei nom ho chu, tampi tah chu sei tapong tin. Tunin apupa chunga kipa thu chu apalen jong seina ni jong, kei apa khat hina jong chun chomcha. Apu le atupa hi Bible chang khat jong chu kasei nom in, Tintin pupa jong chun tilkhou jong le. Tunia hi apupa hin Rom bung 12, chang 9 chu kin na hin, ngailutna lenbe hi. Aselam thet bon apha bol chu kati pa. Practical a eimusah uva, tunia atupa ngailutna gan kisan a abol ngailutna theng atahtah ti jong chu kasei doh nom in. Hichun apupa chunga, Naothang keng chunga jong kipa thu chule, a neipin ahin amaho insung jouse chunga kipa thu chu kasei e. Anina in, amaho insung ahin, kanupate hi akingailut dan u hi, keiho insung kajou pouvin, atamjon pha lou diu khat kamudoh ahi. ACB group ati uvin. Apu, apiu tehse teni chu kapa seilam le kanu vei ting, amani kala hin ACB group ati uvin, tulai net thum ahi chun thil khat aso. Akipa niu jongle, alhaset niu jongle, lungkham niu le, kihouna khat anei. Amaho chu seh seh ti te lou, atu chate hi ma jam. Akihou hi ka vet ji ahile. Phone message kei ni boi sa kihou kit in nom asa ni dan dan ka vet le. Chule tu chunga hiche ka chate ni CPO ti hi ahe helou chu um in tin. Central Police Organization, hiche noiya SSC, Staff Selection Commission a SI rank a. Merit list hung kiphon kah a, medical ahung kivet ni a chu, ka chate ni hapta khat tabang sung tang den. Hiche a kon chun akihouna kivetna ahile, akon a thei soh kei. Ri medical ti neocha khat cha cha i khat chun um phat chun, mi min an tampi kisun le na um in. Anu le kei hon neo khat kana jao thou jeng hon ti chun medical kibol niu hin. Pa sina te ti tabang, kanei khat hon in, ken ka kamchang te in, medical kivet niu le chate ho hi. An ngol taona nei ti kati. Kana bol kit. Ai, neo khat hung kidong se. Hia kon chun, apute, apite ho jouse le, aunau te ho jouse chun, lungkham ten ka um. Hichun chun chun, ahi ti chun anu le, tulai khang chun media khang tiu. Ho lamkai tamtah, ho koma chun taona ngaichan, hiti chun phone a bol loi na thum loi um e. Tampi ti chun taona kan nei na hi. Hapta khat jou chun, Medical jong kit, ati chan jat jong chu. Hiche nia kipah u chu. Vangam lut sang kipah lou ti kisei vang pon te kipah dan chu. Hichan gei chun kilungset kitoukhom na nei ti chu ka ga phon dan tuni mipi masanga hi. Hichun api le pu te ho jong hin ka chate ho hi, amin sese lang kou. Boi ka nao ti le. Anu le pa ti sang sang ho hin ngai tan kou lou hin. Hichun lungset ngailutna hom tho nei jin, atu ten jong api pu te angailutna jao. Insung khat tabang hi um thei leu jeng. Hichun ka ga ve nai le, nupa pha. Atu cha ngailu thei, tunia Jacob Bible a kisei banga, natoh chan gei vetdohsah jou, thodohsah jou thei, nupa kanei a, ka chaten jong. Pi le pu kingaina thei, dihtah dei thei diu. Amaho jal in ka kithang anin. Hichun athilpha bolna ho jouse chunga jong, avel in kipa thu chunga sei ding ahi. Anina in, tunia kin, apu ni chan ni chu gong hen lang insung min kigong ding jong. Chate ho hin, nasatah a election tabanga candidate pan pan la lou a, thil lou, thei lou. Tulai gal lai tah dinmun khat ahi chun themcha ka sei, te lam ka chapa chu ahi. Ama dinga ka sei dong chu Proverb bung 10 chang 1 na, chapa chengin apa kipana abol in, chapa malin, anu din hesohna asoh e. Tunin, ka chapa Boithang in, nanu le napa kipana nabol a, ka cha khat SI rank a direct, na lekha sim graduate level kitoh chan a sang jong le nim jong hilou. Nangma level chet a nakibol lou. Hiche nu le pa kipana neisoh lou tin jong. Nangma chunga cha jong kipana sangtah pachat kape e. Chule gal lai tah kati pa chu. Ama hi, hiche competitive ho ajao lai tah hin gal ni hi jing chun, ka veng chairman pau, in noi lai tah hung ding kipu sa si ko bin. Kei apa hin veng lom lang ka po in, veng hin a chun keini pa sa gal do ka hi on. Mit ko thu le bin, asun jan ding ti ko na ma jong. Hiti chun lekha sim toh, ipi toh bol in. Pachat um tah khat kit chu, chipet tah chu commando ahung ve tai se va hile, Ebenezer lang kijam ding. Thal lou inei lou, khangthah thu, khanglui thu um lou, ikichat chu, ini kigin lou chu. Hiche lai tah hin, hapta khat lou hin, hiche duty post ahi, ama toh, insa a, apasat lian, Helen amani, pachat duty post nei hin. Kumau regiment tah hung a CO pa le SP pa hung ni ahi. Direct a duty post a hung man, duty post in lha lou ahile. Shoot kibol tai ti chan nge sei uvin. Ahivang adang ho pu khom thu a jam tai ti hon. Aman hangsan tan na pon in. Ban tu thong tep tai ti, post kan kap ti ti. Ache pen a ka chapa ho di di hi. Kal tu jeng mo he bai te kap ding helou hi bai chu training nei mo ta na vang chu mo. Kuki chapa khat hina chu lungsang khat na chu mo tin. Apasat ding ni sepai pen khat hin. Automatic nang de tham thei. Ama hangsan nung le pachat nung thei. Hi thei. Ahivang chan kei chu Boithang hangsan tan na pangin. Tham nung le bol na ta chu. Officer rong chu kei le tu liva na ha. Kati chu chan kei chun pa na la in. Den thei ta in. Khuni veng ni kan hi ni u chun, abang le, khun khun mina thang a duty ka po in ama apo in, tampi ahung sui, ahivang chun ama jong, genthei toh pum pum in, na chon tong in, duty po ka le ka si bang ko in, exam phat hung ding teng le lamkai ko ma tao ti ti kitao in, a kithum ding le ama hahsa tah a chi. Ka chate phatna khat hi, ama hi exam a Shillong a che teng le, avon kipo ho hi, Changbora, bank ho po a kipo hi. A upa in, Boithang mi boi boi exam ahung a ahile, Chakhao election kipon jang teng ama hung a le, second hand ho ta lo. Pun wa hand ko hung e ti. Ahivang chan mi chun sa sa tum phatna na ne tum ne ha ga. Phat te sa genthei na ga ho sui ti chu. Pachat na tu dol ka la sei ne. Achaina lam chu la no tang ting. Tu chung chin jouvin, apu in jong, ama pa chu seinan, a upa hi pon thum a kideh tha ahi. Ama jong um ta pon. Ama kigel a tu chung, ahung masan, a date ho kipo di hi, a result ho hi. tarik 12 a chu kiphong ahi, 21 October a kiphong ahi, merit list a kiphong ahi. Tuni hi mi 12 ni kitup chet ahi. Merit list a hung ni a, a upa hina hung a, ama kibol gel a hi. Gari kitol ding, abon jouse kakipot nau hin pudoh ding ati ahile. Ama result chu point 2 mang leng ta ti chun. Nasatah in apet chun aloi ho toh CRP sap, VP sap sap chun kidai uvin alungmong nan. Ajan chun ahin thei tapon. Nasa behseh. Hichun anu le kei jong kakihou in, kakeh lang khat in, kakipah in, kakeh lang khat anai. Ichate nu chunga chun. Hijongle, ibol ponte katin, kachapa chu katilkhou in. Kasong khan kadol a mi upa nin boi, kigot da tan. Kei jong kalel tai. Kum tampi te si kei lou, kum nong 60 lang ko tan. Sepai pension tin pe, condemn jong kei tan. Kaboh chai a ko pe a jong, kasim bol lou ahin bel hoi. Kun kho kachen a pat na chu ahin bel khan kun, sepai den ko tung ko kavai ko. Ejong sepai pension ni vang, sepai lam mai mai kilou ga kikilou sa le, holdal tak ti chu ahin su le ba ki. On service pang te jong le, apang jong si kidang aso bang le. Sir, sir, ti ti. Hiche chan gei chun khong kitan hi chu kaga sei ni chu, achapa hin ko sim lou ko ni chu. Hiche chun kan bol lou pen na hin le. Achi a upa koma chun. Khan photo la chu ATM pani na ye. Ji le sa ji nang boi nei khel ta. Thusei nasa nung ipi hon mi upa nei. In le lou nanu toh nang bang kam ni se hin, lunglhai tan, kati le. Napa jang se toh kihou na bangin boi, jil sa ni nei uva ahile. Nachate koma napu koma ATM ko thum in. Nati vang ka ipi lou ni ti sen ka thamon le. Anui mong mong, lunglhai mong mong. Ahi na le pa jong, tu khang a hin upa na pat thu ang poi. I ke ngai din thei lou ahile. Milai, milai thusei jong ngam pon. Thu jong kisei thei pon, eia kei ma te ngai ti chu, ama ko sum sa jong eile pi pon. Hichun kei jong nu toh kihoupi in maicham kasim in, iba kilou dam ahile. Kithah pat kit in lang, nabolna mun sei kit dan dan ba kathah ho. Pathen phasah le tunia maicham eisempi pau. Apu, api vanga kon le, kin thempu pa kon a vang thum ho jong, nasatah in Pathen lolhin eipeuvin tin. Kakinem thou ti jong chu, pa jong kasei in. Chule chapa thum kanei na chun chai, imacha kilou vang chun graduate kachaisah cheh u ahi. Hichun cha thum lah a kachate seat thum a peng u ahin, tu sung lolhing pa hi, kana chenna kholui mong mong Pangjang a ana peng ahi. Alen pen pa hi West Bengal, Bagdogra a peng ahin, Corps Headquarter a um lai ahi. Aneo pen pa hi, aneo pen pa pen ahin, aupa u hi Uttarakhand a kitin, UP camp sanga chu. Hiche hi Pithoragarh a ana peng ahi. Kana tilkhou jeh uvin, ucha thum nahiuvin, education line a ana kitep diu, koi state na peng a nabol doh masat pen kati. Tuni, apa pen, ama pen na mun a, kachate thum la ama nabol doh masat pen ding. Chate chung chu, kipa thu jaben kasei ding ahi. Achaina lam in tampi chu sei jong, kihon kit kanei teng, ama biodata sei ding tampi um, hiche hinkho cha neo a pat chan gei ho chun, chu sei da tampi. Tunia apupa in nasatah a, keiho in mun cha hijongle, ama kin gon hin chun, ken jong khochen dol a, veng lamkai ho le, houbung ti ho chu, kadong poi kiti na mel si, kisah ding ahi. Apu gon hin chun, ken jong, doh dinga lom, phalna la ding ho chu kana dong pon, kana sei pon. Pathen phasah a kihon. Training aman chai lang aman sei bangin lolhinna, galjona nei lang teng le, kihon ding kagon teng le. Kaveng haosa upa jong kidong ding hoilai mun nei bolpeh dam ti, mopohna peng ding. Vanglam thum dol chun, hou lamkai te ho jong. Kabe be na komna, houbung ho lamkai ho, kijot ding program kisem tan ti chu ahin. Hichun tu sunga hi koi tabang, khochen vengchen dol a haosa upa hi, chule houbung level a jong, bolkhel ahilou le, eikidong koi ti jong kha uva ahile, apupa chung hi chun, bolkhel kingaidam diu vang, achaina kaga sei hi. Hichan chu kipana thu dol a tampi kasei nom chun jongle, Bible chang kasei teni chu amani pu chan kimen chin tin apun jong angailutna hi ama chung seh seh pa min seh tin, vahsi nei, lang nei dan tin. A upa um nalai, naopa um nalai, thum um, amaho thum a jong tabang, kipana nei diu, chuna kisubul lou diu hin, nataopi thotho diu, kati thou vin, nangailut nau hi. Chule, Boithang in jong, Proverb bung 10 chang 1, phatah a chan abol doh ding. Chapa tamtah lekha sim a losam ding. Chule anu apa hesohna, jum le jana sa dom dom a mi dimset. Tunin nangin platform hoitah napa khat nia nom le da le Sub Inspector pa khat nei sule tunia smart tah a kisem ahi dan chu. Nang jong kisem kiti tulai chapang ho hi. Von lang ho bohsah ma nom. Kei ji tah lou pa bang na kisem te, nang na kisem, na kisem te. Ama sa na ko poi tin normal kisem. Ama hi compulsory a try sa. So that kama sama pa ya kin ho loi, ama ho loi, ta ka ni bin. Sap ti che ta bin hin. Isa ni chun office a khong a hoi lai lo, Boithang sap kati lou te. Ni chun cha ni na. Ni chu sei nang ji te na. Ni ko da ko ti lou ti sa nga ne hi pi lo. Sap ti a lo. A ji ti ti lo bang che ti ne na. Ya, ka cha ni bin IPS officer ni na, IAS bin na, i officer no ne ka cha ni. Ya, a ji ti ti lo. In hi bang sap kati lou diu na hin. Mi ho bang sap pa nu pa i ti. I ti chun, platform nei doh na. Hin pen sang tai chu la si na. Kei phat chen chen tin kipa thilpeh ho lang jouse chu ka bepa Lalboi in ama hung kipan un tin, insung lhacha ho department ama ho tu chung hin tin, ama ho phat chu kan tin, jou tin le, conduct ama tu tu tan. Mi min a sei hi, sei hi tan ma le. Kingaidam tin ka lam chen tan. Ka kipah. Apute, amasapen in, Apu Thangkeng ahin, api ahin, hung dingdoh hon in tin, thilpeh hin pe uving kating, Boithang jong hung dingdoh in tin, anu le apa jong hung dingdoh in tin, thilpeh hin pe uving kating, chujou teng le aban kacha ta diu ahi. Hiche sabel hi ipu ipa ten ju le va, tehset mo ati ham, ipi ti ham, amang mo, mang thei lou dinga, hiche kahin peh u hin tin, thil dang dang ho hi, insung mi hon abana hin bol diu hin tin. Aban chu ajou teng le hin bol u hitin. Tu chunga Boithang, na tupau ti ding, pute a dinga na tupau Boithang hi apasal na tah khat ni ga sei nge pute masanga. Boithang hi pasal tah chapa iti ho lah khat e. Tun khat ahin sei toh tan, khatvei chu lolhinna ana nei jin GD a, ana la pon ahi. Apun jong ha jol in, ajol in, ajol doh jou pon ala pon ahi. Hiche pasal na khat ahi. Anina a chu, tu chunga CPOSI exam ahin bol ahi. Exam kichai ta, neose kichai ta, result kinga ahi. Hiche phat sunga hi anu hin, na result chu na lolhin, na lolhin lou kisei thei lou ahi, thil dang jong bol in, bol thei thei bol in, lekha sim in ati le, ama hin, asim hih nge, tu chunga ka thilbol hi kamu ding ahi. Tia hi, hangsan tah a, kamu teitei ding ahi, tia hi confident nei tah hi anga tho jing ahi. Adang jong bol talou. Hiche chu, hiche result kiphon ding hi, kisong tah a anga jing ahi. Anga bang bang in amu jing in ahi. Hiche chu apasal na khat anina ahi. Tunia, pute a dinga, tupau, chapau, Boithang hi, pasal tahbeh mong ahi ti hi, tupa na neilou, tu chunga, thil ni ga phondoh thei ama chunga, imu hin tin, adang dang ho hi, adon sei nauvin, kin dang dang inei teng ule, sei thei bol thei ho chu iphon diu hitan tin, tu chunga hi, ama lolhinna chungchanga, ahi dia mi 8000 val kiphong lah a min phah thei ahin, chuteng le eiho, Kuki chanu chapa ho lah a, mi 65, mi gup vel kiphongdoh ho lah a jong, a performance hoiloi tah ahi jeh a chu CISF ahin mu ahi. Hiche chu, itupau, natupau, ichapau, lolhinna chungchang kidol a chomcha kahin belap hin tin. Abana ho hi, insung mi hon, hin bol un tin, kipa thilpeh, neocha cha in kisan diuvin, kahin tin ahi. Kipa thilpeh chang ding ho, aban ban in hin kouving kating, ka u, ka Bemin, thilpeh ho hi ahin pehdoh ding ahi. Apu Thangkeng teni masapen in kou hite. Abanin apu Lamginmang. Heginte nupa. Kimol tai. Apu Gin hi gamdang a natong ahi jeh chun, apan hung lahpeh le phante. Apu Lamginmang. Lahpeh tho tu na. Abanin apu Lamlunlen teni. Keini thilpeh kahin hopdoh na hon chan chu hin tin ko bem in asei nom ma hin aman. Cheng khat cheng ni beh asei nom beh in ma khat na. Sei lou dam ti a kei chu kakigel thei tai. Tuni hi kachapa le apa asei le apa toh asei le apa hi jing ti chu. Kei kilunggel ahi. Hijongle chang khat cheng ni kakipana kaga seidoh nom in ahi. Kachate ni hi a upa nu losam ding jongle anaopa chunga hi kakipana tah khat chu aume. Ama hi apasal hina tah khat jong chu aume. Tu chungin apupa in hitobang kin gon aneipeh hi. Hitobang kin gon hi kimu lou ding dan ti hi keiho lunggel chu ahitai. Amasa a, ajihdoh pa, ahilou le amasa a nalolhin pa lah tah lou ding chu bang khat ahi. Ilolhinna amasa ho hi ilah lou va le aban losahna ahi jeh in. Nacha chu nakilahsah nei tam ta, eitaimo ta dimset in. Eitaimo in, eitilkhou ta dimset in. Ahi ama koma kasei le. Henu, ibola neisun lel ham. Nahung taona mang na. Ken jong taona kathoh in tin, kalhai ding ahi, ka-i ding ahi, kamu ding ahi. Ibola neisun lel ham ti chu ana seidoh khat ahi. Ahivangin, min a chu kisun lelna chu kidimset ji ahi. Ahin tunin aman asei dungjui jin, lolhinna anei ho hi kangaito le. Kakipana chungnung tah. Ahilou le, anu len taona. Ahilou le, api apu taona. Tunia eimusah u. Kacha hijongle, kakipana chu kaga phon in tin, chule, apu in jong hitobang toh gon nei ahin. Aman alungthim tah a, hitobang hi kamu ding ti ahi. Ana kigo, ana kigo jing hin. Ahivanga chu kei chun, nakigel jou teng le, alolhing jou nadoh teng le, mi na a. Lunggel, lungneona chu kana nei hi hijongle. Hichan geiya atupa chunga, maicham ho, ho lamkai, haosa upa, udol, naodol, pidol, pudol, angailut jeh a kahin kou khom a, kaleitol mun uva, hitobang maicham hin sempeh u hi, api le apu chunga jong kakipana seijou lou, kahin phong in ahi. Tuni in thu tamtah sei tapong ting, kakipana hichan chu chomcha kahin sem ding hi, min na jal a seikhel ti va lam le, kingaidam ute, kei a khat chan chu chante. Achaina dingin, Ute Jabolnei, insung mite khat vei ga ding ung kati. Tunia insung mi kaihkhom ho chu, Boithang ahin, anu apa ahin, chucha becha ho kahin, aum kham kham khat vei ga ding ute. Insung mi ho sese, adin sung uva hin, insung lhacha ho hi, kei hi bepu kahin, keini nupa Joujam toh, Pu Thangpao le Nu Lingkholhing hi, amani jong hi becha ahin, chilanga khun um intin, tubul tucha hi, Pa Lunkai teni nupa ahin, chuteng le Joseph teni ahin. Hicheng chu insung lhacha kahiuvin, insung mite cheh toh kahiuvin. Ute Jabolna kahung ding u ahi. Kipa ume, tou taute, keiho phat chan chu tante. Hiti tabang ai, amasapen tan hatchungnung pa Pathen thangvah e. Pathen in kachate dinga eipeh te service ahol sungin, Boithang ahin, Robert ahin. Kei noiya nu Abem tuni maicham sem hi kei noiya ahin. Pathen in eilungset uvin kachate ho hi anute ho molbit beh ting hetna chihna nei hijongle kachate in eingailu uvin, apate ho jong ngailutna, ahilouleh anu apate ho jana eipeh jeh uvin kachate chungin kakipana seijou lou kahin phongin ahi. Tuni nikho hi kangaito ahile, Pathen in kanu le kapa laigil ga eina peh ho hi, numei mi li kahiuvin, pasal mi li kahiuvin, hijongle Pathen in kasopi kapenpi ho mi thum leiset a chang tan, tuni nikho a kin bolpa seh seh a milaipa hi sopi a Pathen in eikoipeh ahin, numei ho hi Pathen lungset jal in kadam uvin, aneopen nu mun chom a aji nei jin, adang mi thum ho hi nai vel a kaum soh kei uvin, kangaito le tuchung Boithang hi tunin vang Pathen kataona te asangin, api apu, anu apa, a u le nao angailu cheng cheng ho taona asan jeh a, tuni hi lolhinna Pathen in eipeh u ahi ti hi kamudoh in, ken kataona pipen tah chu Pathen chate jal a hi nahepina pon, namaicham pon kason uva, nahenga kipa thu kalhun uva, namaicham te ho kaluidoh a, u le nao eingailu te hon eitaopeh na ho hi nangma min jal a, kachate jal a kaphondoh theina dingin tin kana tao jin. Tuni khon vang kachapa Boithang hin, Robert ahin, nangni dinga hiche tobang dinmun nadin hon laiya nanu len in an ngol a taona kana manse ahi. Tunin vang an ngol tapong ting vahsetna kanei ding ahitai. Kakipana mitlhi ahi. Kachate ni apun jong seitan, apa in jong seitan, medical a hung kiban chu. Kasam lheh jongle, nute ho pun mi themkhat in, hoina khu taona kaman jin. Kaloi kagol ho lah a jong taona in kache tapon. Insunga kot kakikha khum in, kachate ni dingin taona kamang jin. Iti tobang hile, hiti tobang hi ponbuh akisong in, iti tah le, hiti tobang hi. Hepina ponbuh kisong dem ti a kataona te ho, Pathen in eisanpeh te ho, kagel jeh a le. Kakipana seijou lou, alen in. Mi konkhat in eive le einuisat maithei. Mi konkhat in eive le eikipapi maithei ahin. Tunin vang, kachapa Boithang jal in, kipana mitlhi aso jin. Pathen koma kipa thu kasei e. Tujan kamang in jong, kamang kisan in jong, Hallelujah, Hallelujah, tin kahung samdoh a, kamang chun ipi pi tam, hepon kapau, namang se ham, pi ham eiti. Pung 2 langin kakham tan, tuni hin kachapa in, Pathen in kataona te ho, asanna te ho hi, mipi anga, kaloi kagol anga, ipi hi kasei in, ipi hin kapan in, ipi hin kachai tadem ti hin kalung ngaito in, pung 2 langin kakham tan. Kangaito a le, kanaote ni, ti medical ahilou le, ahung kiphona, ahung lolhing hon e, ati ni chu. Vacha bom a kihenna, kilhahdoh kabang jing. Ahile phat chomkhat jouvin, hiti hin result hung out kit tai, kavet na hile. Insung group kanaote ho toh insung group kanei nauva chu. Kipa ding kati jongle, chapa Robert ding kagel ji teng le, kalha ase kit jin, kipa lou ding kati kit na hile. Kachapa Boithang dingin akipah loupi kabang ji. Chuni kho chun kajet lang kisat lha a, ahilou le kavei lang um seh seh tobang in ka um in, kanaovin in pon in, He o, naote ni ahung kiphong tan, a upa, point thum ti tan, kile lhan, Boithang alolhing e ti chu. Kalungthim in kipanan kadim vangin, chomkhat chu katouna athip chet in katou tan. Kangaito ahile, tuni kanu le kapa ana dam hen lang le, amin loupa kapa jong ichan geiya kipah ding hitam kangaito ahile. Numei cheng cheng ajini ho cheng cheng jong hi kalutna cheh uva kajite ngailutna kachan u hi Pathen jal hi kati kahet jeh in jong, amaho jal in jong Pathen kathangvah ahi. Tuni chapa Boithang ahin, kachate hi avaikon teng le kanei kom le cheng khat cheng ni kapeh lou a le kalung alhai thei pon. Kanao chate ahin, kei chate ahin, keima lunggel in amaho sese hi kasunga peng dan in kagel in. Kei chate ho khu neh le chah ama le kei chaten aneh sangin, kanao chaten hin hon aneh uva, akipah le kei lunglhaina pen tah khat chu ahi jin. Tuni in chapa Boithang nanute ho a dinga amasapen, lolhinna amasapen ahi jin. Keini in nanu Bem toh, nanu Meng toh imacha bol theina kanei hon pon. Pathen in mabana damna napeh a, hinkho napui jinga, tua hung lhung ding training ho a jong lolhinna napeh a, hepina ponbuh isun thei kitna din Pathen henga nanu Len in bol theina ima kanei pon, Pathen henga taona hung pang kit ding kating. Chubanin thil nabol a, hepina ponbuh kisun a, na pension geiya, pension gei namu theina dingin nanu Len in lhasam tah a hijongle Pathen in bon kit ing kate ti hi chapa Boithang koma kavailhahna ahin. Tuni in kanao ima peh ding jong kanei pon hijongle, kakipah behseh in sei ding jong kahethem mong leu jengin, nanu Meng toh keinin pon khat khat kahin silpeh nomin, ken kana bol jing kachate nachedoh ding kona le kanei ni le 10, 20 ding chang le kapeh bangin tuni in kanao Boithang nalolhinna a nanu Len in 10, 20 ding cha hijongle tila kana bol jing bangin nabolpeh kit ding kate. Boi hung dingdoh o. Kakipah vale. Nanute ho a dinga, lai gilga, na ute ho um jongle, nanute ho a dinga service masapen hi jeh in kipana sei jou lou. Kahin sei je, sei thei lou tah, thu sei thei lou tah jong kakipah behseh e Boi. Mabana Pathen in napui jing intin, na pension gei kana dam uva nanute hon pension gei kana mu uva hijongle, kakhup kakha nakimat uva hijongle, hilai muna hi na pension gei a kadin theina dingin Pathen bon kit ute. Kakipah e. Masapen in sum nape nge Boi. Bol jing bangin. Tuni ipi ti a le tuni pol deh doh a hung kichim ham ti nei gel un lang tuni kasopipa in tucha eimat na hi in, gasei dinga chu ama jong chang khat seh ahi a chu tucha eimat lou va hile themkhat in hung get sao ding ti a le a chu naicha hijongle tucha eimat lou hi e, pol deh doh a kahung kisem nahi, tuni tucha kapan ji e, nei hethem tauvin u le nao. Tin jong, thil khat hin bol ing katin, ima chu ahoi atam ahipon hijongle, Boithang lolhinna jal a kipana hetsahna in, pon khat kahin silpeh nom in, kanu chun pon chun chen lang, hung hen lang, hilanga pon chun silpeh hon ing kati. Boithang ding dong. Kiphat lam ahi. Ahijongle keima sanga hung ding ho chu chomkhat in hung ngai ding lang. Kipa um kasa in tuni nikho a Pathen phattheibohna ichan uva, tunia chapa Boithang ahung lolhinna chunga apupa in maicham ahin sempeh na hin, apupa jong chun kah ding ahin tin. Chutah le Boithang apa hi kei dinga kaloi kagol ahin, chutah le sopi kinei jong le isopi chu gamla tah a um ahin. Langkhat a sei dinga kaloi kagol a kakoi ahin, anina a inkhompi sopi tobanga kin kakigel ahi. Robert nu le pa hi kasumil thei poi. Hia hi sotna pat a kana sei ahi. Hilanga hung chen lha ding, khul khat na mu khu, kijapna hah behseh kati le, Pathen thilgon hin tin. Hilanga hung chen u hi, amaho chan ham khat in lhase le, itiham khat in lunglel na le, kakipapi hi. Kipa min tuni nikho a, hiche kasei lou le, chodai masai poi. Apu Thangkeng in atupa ngailutna jal a tunia hitobang lolhinna maicham ahin sempeh na a kagel a kahile loupi kasa in, hiche jouse hi anu apa taona jal ahin, anu apa in chate lolhinna dinga ana taona chu tuni hin mipi het ding le Pathen het dinga phondoh theina um jeh chun Robert nu le pa chunga kakipah in, amani jal in Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kaga sei in ahi. Tuni hi anu apa in tohgon anei lou ahi jeh chun, apute tohgon ahi jeh chun, apu jong khat eingailut jeh a tuna hi kamin hung chong ahi, in kikou ahi. Ahivang anu le apa in deituma jong achom tah a eikou ahi jeh a chu, iti sei ding ham, kangvai ding chu kakiphat lam ahi jong le, nin hetthem lou ahi tia chu kaga sei lou ahin. Robert nu le pa hi kasumil thei pon, ajeh chu ipi ham tile keiho hi loikang kingai tobang kahi. Ajeh chu ipi ham tile ex-serviceman masen jong kahi jeh uva chu, ama hin kalampi tamtah in eikoipeh ahi. Ahivangin kin vang kanei pon, amani umchan katho le katho thei pon, amani thilbol tohgon ho hi katoh a kahi le vang kanei pon. Agancha geigei u hin vang kakilah jeng le, kei a thi jin amani athi pon ahi. Hichan gei a chu iti sei ding ham, itun ahi, amani nupa hi. Ahivangin vang neilou va kihi in, Pathen phattheiboh kichang na hung vang kathei tapon. Hichan gei a hi, Robert nu le pa hi, tia kasei lou banga chu, isopi u le nao chu ikom a na chen lou banga chamai, loi le gol a ingai hon a. Chutah le sopi tobanga ingai ko hon a. Hichan gei a hi, kadinmun hi ana sem hon ahi. Ahin, ahi thei tapon. Meitei gal in lak pei pei u le, in le lou jouse akihal lha kit tai. Ahin, ipi ham Pathen tohgon ahi ti kamu in, Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tuna hi, thu tamtah sei tapong kati, kakipah e. Boithang hi kin jong kamu e, kin kalunggel a chu, iti sei le ham ahi, pot behseh lou chu. Guhthim a le hasi mo hi dian jeh chu. Ajeh chu ipi ham tile, ei tobanga kalau lau ho khun na lolhinna kinei lou chu. Numei ho jong koi va na hile, guhthim a na. Insunga khanchan natoh bol ho khu, Pathen lunglam a atoh tobang, pasal hoi tah tah amu tobang ahi. Tuna Boithang hi, gal lai jong chu kahung ji hi. Insunga kikhum khum jeng ahi, lekha sim sim jeng ahi. Anjo a, asei bang uva chu, kei masanga thusoh asei bang uva chu. Amasa hi GD ahung lolhin ahi, kei le anu kakihou in. GD chu kilah masat hen lang hile, Pathen thilpeh masat hen ti. Anu nasei ma bang chu. Ahivangin, ala poi ati phat chu kagel e. Insunga kikhum jeh a chu, lolhinna kanei teitei ding ahi ti pa hi. Ama jong tahsan in hin a, kisong ahi jeh a chu, hung lolhin thotho na. Alah lou ahile vang chu. Hiche sanga chungnung jo, achu ahi jeh a chu, chungnung chu chang teitei ding kati. Kalunggel kangaito bang banga tu chunga, ahung lolhin hin chun kachate hon result la ve ta hi, Robert chu kahol kamu tapon, amin tah ipi ham toh kakihou, phone a kakihou kit nalai, ahivang Robert chu ana jao kha tapon, Boithang ahung jao jeh chun, amaho insung seh hi, kei insung jong nasatah in kakipah uve ti hi, kaga seidoh ahin, hiche jouse hi, Robert nu le pa in Pathen angsunga kipelhou hon a, mitlhi pumpum a, ataona hon, athumna hon chu Pathen in asangin tuna chan gei hi chapa in lolhinna anei ahi ti hi kaseidoh nom ahin, kei le amin a imacha peh thei kanei pon, hijongle ichate tobanga ana kingaito jeh chun, tu chunga lolhinna ahin, kei le anu in jong ponsil khat kaga peh nom hon in, hiche chu anu chu, kanu chu aman hilang hung hen lang, Boithang hi ponsil khat hin sih peh. Kipa min te chu keima phat chomcha ka ga mang mang hi tante. Phat ani neo sang lang katin, kipa um kasa tuni, Boithang. SSC noiya, CPU, SI, CIF ahung muna hi, ka kipapi mama. Ka ngaitona chun, ainu hin khat vei kichen tin, thingpi va kidom in kipana thu hi va kigen le ti hi, ka la gel thu ahi. Hei tuni hin le, puten, ni gol a kin loupi tah hung bolpeh nau ahin. Chan sung lang kat ken le, ka kipana jal in, gon khat kisilpeh le ti chau chu ahi. Tin le gen sot pong katin, ni gol a. JSSC exam kiphon a chun, Boithang min hi kamu. Keiho Leilon Gazette a hin ahung kiso, Leilon Information Veng a. Lamboithang, Boithang Kipgen, SSC Amui noiya. Hi Amui ti ahung kiphon a chun ka kipapi mama. Hun chesa ho le ka gel doh. Hilai ho hin Pathen in cha naote ho hi ahun hun in neocha cha hi malsomna eipeu ti ka gel doh. Hiti hin asang jing e ti kamu in, Pathen chungin le kipa thu ka gen a, ibang kit a, chapa Boithang chungin le, apu ten kin neipi nau chunga chan sung la in, kipa thu abel kahung gen be kit hen la. Hilai ka khosung hi, Pathen jal in, kho kiphuna chu kholui behseh hi nailou. Hilele min bang gon eimu dem chu kahepoi. Hilele kei ngaidan in vang Pathen in ma eipui ti kagel a. Asang le insa tu Meitei ga hung umlou vang vang le akum sena, atha sena hin insa building sa, hiti hin, chal jeng a. In honna kinei jing jeng ti ho. Ahilou le, service hung lo ting kiti ho. Tamtah hi khosung a um a. Ji ho hi, khoi hung kipan o ti kagel sek a. Bible a chun, tanglam te kava en in, ahinla malsomna chu, lei le van sempa van a kipat hung ahi ti hi, en kagel doh a, tuni hin le, lai ka u teni, Angel laga, Pathen pite laga, amilai chapa Boithang chunga hi ahung ton hi, loupi kasa, kakipahpi tah jeh ahi ti hi, kavaihom tuina jal in, kam khat kagen chungin le, in a chi a, kipah thu kagen in jo tah chu ahi, hile tuni hin, kin um tah jeh a kachon chan sung la in, jeh kin chu, in a hung gu le la ngai jo, khosung a chu pun, jeh gu la en thau ti hi, lin la pi jeng ju hi ti le, kahung kiphon doh hin tin, tu kaloi nun pun khat chung choi hin tin, pun nung jong Pathen in, u ten sung kati poi, ama khan khu kati poi, aban Pathen in, i khosung i veng sung, Kuki Zo chate hi, soi hoi jing jeng thei dingin, Pathen in lamau pui tia tan ke sai na. Kava pon te o, pon kang sil te kati kahon nung sai jeng ka. Kipa min, Boithang hi, ina hiche lai kimu ji hi, hoiya um le kiti dan hi, lekha na sim tan di dan hi. Kei hi, phung dang chang dang hon, hin jahda ta diuvin lang. Kipgen khat chu khamin, akitang ni le chia kavoh be ding hin kalunga ja ji. Kipgen khat ahung pachang e tile, ei, kalung kavai lung thei ji lou. Salunsi, tun, IG, kovela, ADG kai de tai. IPS an mu mu in, mi kiletsah tai, ho ai vang kei chu chulai tah chu constable a kan um ahi. Kalai lou chibai kabol, koi na. Sir, kei jong sepai kahin, IPS namu a kahung kipapi nahi kati, chibai kabol a. Bank a kache hon le, CRPO hon, hey, get up, an, hey bhai, IPS officer kato, oh, no. Salute abol, "Sir, excuse me, excuse me." Koi baat nahi. Ajeh chu, achel pang IPS kita lou chu na. Anu apa koma kache in, chomkhat kaloinu toh, cha kakidon khom le kati le, kei tabang a kipah mi ahung jeh chun. Nangni koma ima kisei ponte, katia kahin dalha. Tunia hi seilou thei hi, ajeh chu aputeu kin ahi. Boithang chungchang a hi ima sei ding chu kahepon hijongle. Kisei man da le, mi min khu kisei thei pon. Hoilanga na kicho mai thei na, amaho la cheng le, ei chu hoilanga kijam doh mai thei. Anu le apan ahin bolpeh phat le, phat ni kinei lou dam tia hi, kasei nom chang chang niam jeh a kahung din doh ahin. Pili dol chu kakipeh chai tan, tuni hi, pon ho hi, Boithang in training nan chai langa, nanu napan ahin bol teng tah kahin bol ding ahin. Chuni bon hoi kakichoi tan, kakipapi ahitan. Tuni kasei nom chu. Service hi kamu tai tile, mi kipah ji. Abang hi kiletsah ji chu. Na. Ahivanga hi, government service in bol ding pa hi, mipi soh kahi ding ahitai, ti kigel lha masat ngai chu. Genthei kathoh ding ahitai ti hi, Boithang in nakigel masat lou ahile, najo lou ding. Adeh deh in eihon uniform service idei uve. Uniform service hi kasei bangin, tun loipa Lunthang MPS amu tan, 1998 a hi Pangei a khu, constable ho, rifleman ho, training kabol ahi. 99 in BA kachai in 2000 a chun, jih thei thei kajih, kajih in lekha them lou kahi jeh chun, ajeh chu kaneo a pat a lekha simna phat kana nei lou jeh chun, habit of reading hi kana nei behseh poi. Kamu jou pon 2007 a hi, tua mamu ahsi ni hi kamu ahi. Kalunggel a chu, ahsi ni kimu tadi ichi jeh a chu min, salam eibol jat jat dam ti hi ilunggel na hi chu. Kate, nepa kagei le, nepa chu North East Police Academy, Shillong kagei le, Assam Rifle, Holda lom tu chut chut na nei e. Chak, dol ke chak, thei sa. Chilo officer lang a kingaito, min la jong bol a ibol. Pangei a kabol bep bep chu kabol kit. Hiti chu hin training kiti lai a hi NPS tua, IPS ang kai gam tauvin, 07 a chu keihon kachai kon uva hi, amaho loi ahung lut ahi MPS party. Tun IPS mu pha kon tan, MPS a hi Sir Lalminlen ho, Sir Khuplin ho loi ho ahiuve. Keiho sang junior ahivang amaho mi alen a hung lut ahi jeh chun, alen gam tauvin. Amaho jeng jong chu constable khat in akilehsah jeng ahi na. Hiti jeh a hi officer itobang len in kimu jongle, ilut phat le khun min uicha bol a eibol ahi. Ajeh chu imu mu a ilet na le, hithei lou ding ahi jeh chu, training pa chu genthei tah a kum khat hi hasan nan thoh ding ahin. Tua hi nasam jat jat la bol, nalhun lhun chu nasam hung kichep chom ding ahin. Nang nadei nadei lou thu chu ahitan, kanun va dungjuia chu nasam hung kichep chom ding ahitai. Hichun kum khat jou chun isei ma bang hin, mihem hi ego kinei jin, kilesahna kinei jin. Kei jong class 10 kachai chai a Bible kana jil a, Bible jil sun, Monday apat Friday Bible class kakai a, Saturday Churachandpur College kakai ji chu. Pathen natong ding ana kihi in. Service kamu mu, asin ni kamu mu chun, training kachai chai chun, commando kalut tai. Bol thei thei kibol tan, bol thei thei kibol, la thei thei kila le. Koima kap louvin ka sepai ho thingnoi ka kap got chu athal chang la lou le jing kei kha in. Ka imut ahin, KCC hospital ka kijen ahin. Lunkhugin, batna nei ti, kitun dan in, sangkhol kang bona kivan kha in. Pathen lhagao eikoi tai, commando ka ga ngam lou le kei chunglang ka gei tete le tai ni. Chunglang kiti thu in damun a ching thei thei lou hi na. Ya service le phat jong le, Pathen lungdei le mai nai toh lou le, i pau, Pathen i sem pau, eibi pau lunghang ji ti hi, nan sumil lou ding. Abana i seinom na pan jong seitan, na pa hi mi pontho ahi. Tunin officer chate a mi doh khe behseh poi. Corruption bol chate a mi doh khe behseh poi. MLA chaten IAS, IPS ajih doh in, even SI jong ajih doh in ti ka ja kha nai poi. MLA pa chapa chu gari accident in ju khamin number 4 ani in ahi tai ti atamjo kija ahi chu. Na pan boina doh ga ahi tuna na mu e. Na nu le na pa chu amani changse ding a pension a chu hing mama hon ding. Tunin Boithang in asumil lou ding, na pan boina doh pa hi. Hiche paisa hi, paisa amin a thu thu hi. Hiche a lekha sim pa hi, lut jeng jeng a tuna hi, Sub Inspector den ahi. Ka loipa Paula jong hin, Sub Inspector CRPF a lut in, promotion ahung ding tah jeh hin, lekha them ahi in, tunin SI Central a na jih doh le, Assistant Commandant a na jih doh dingin ka sum mama nahi. Kamu tai tin nangma kinopsah hih in. Ahithei le, na service a pat in jih jih lang, Assistant Commandant be jih in. Kei jong kum 10 lhin kona hi, asin a ka, asin ka be ahi. 2017 a ka kai pen ahi na. 2007 a ka lut in 17 a ka kai ahi. Nangho chu gang jep mai thei ahi. Hijeh chun tunin ka seidoh nom pen chu, na service a pat in, ji nei ding bang chu ha gel behseh. Hatah in kibol in lang. Tunin SI bang na jih doh le, Assistant Commandant beh na jih doh kit ngai ahi. Khuche phat le, anem pen a DIG beh a na pension ding ahi. Hiche hi na ngah le, na sang mu behseh lou ding. Lekha themna hi na pa ka kiti le ham na sopipa keiman. Tuna nang encourage ka bol nom hi. Tunin hitia hi, akilop ni, akipapi ni a encourage kiha bol. I sopiteu, sopi min ka hetan, nungil a bai tete khat hi. Army a rifleman a galut chu in service a lieutenant an kijih doh in na. Tun captain akai tan. Hichan gei a chu mi tilai a loi upai hon ana nuisat tahtah vang tuhin upai officer ahitan. Upai umlou e. Salute abol diu jing in na. Hiti chu hin tunin nang jong sopi. Na lekha sim ngai. Na, tuna ka dindoh hi, i khat na peng ta ka dindoh hi pon. Sang khat beh a ka vailhah nom e. Ka mu tai tia na kigel a, nom dan um ahile. Na thada chal lou ding. Tunin ka sei bangin, na sal na sum mu kham kham in lekha kisoh jin lang. Ajeh chu post a nahung tou ding ahitan, henge, ROP duty commander chu nangho chu nahe thou ding jongle, jan duty nanei lou ding. Lekha simna pha nanei mama ding ahi. Aboi a chu constable ho chu ahi. Constable ho chu alhun jongle jan duty abol kit ding, sun abol ding, nang chu jan duty nabol talou ding ahin. Hijeh chun keiman tuni nangma ka tildoh nomna pen chu, Sub Inspector bang namu thei ahile, Assistant Commandant chu iti najih doh teitei ding ahi ti hi, na sopipa keima in, na chunga confident neitah a, tuna ka tilkhou nom jeh a kei kahung dindoh ahin, hiti chun tunin Boithang in kasei bang chun, kinga hih beh in nau, aban cha beh got in, aban jih beh got in, ajeh chu a formality, a style of reading na, asim dan nahetan, ajih dan jong chu nahetan, tulai hi, nangho chu hi, kakichat nahi, ajeh chu negative marking chi chu na. Hijeh chun nathip jeh uva namu u hin, mihem hin a chu akiletsah thei mon, ahivang kiletsah hi phalou ahin, min ituh hu asi. Hijeh chun henge min einuisat lou, mi pha chu koima nuisat lou hi. Mi aphatna le kija ahi. Character, mi tu character anei lou teng ahile, min aseiset ahi. Hijeh chun kineosah ding, ahivang kineosah ding min eija ahi. Ike, gamkhat officer kai tai tai, ngong vai put le ahile, boi a boi hi. Keiho langa, tilai keiho neo lai sepai jong athoa thupi ahi. Amin kisei da ta, ti mi khat ni ahung so ta ngong a vai le le, i sopi u Gangte ho kha, jia pa kha, sepai pang, ha, pana pang pa kha e. Akiletsah a chu na, ha, pana pang pa kha e. Hijeh chun nang jong kiletsah nan khun nan man le, tuna hung jouse Boithang chin a kipapi ke, ho kham le eisa te an ti niu le, na kia ro pha le, na lungthim nom lou ding ahi. Hijeh le si chun kineosah in niu si gal jo hin, practice make a man. Na kiha practice ding. Hijeh chun kasei banga chu na chapang nalai jin. Ji nei kiti hi jam lou ding. Na. Pathen lungset in na mel jong ase pon. Ahivanga na mu ji nei a le stumbling block. Na ji chunga na suhlut ding, na cha chunga na suhlut ding, na family, nupa chunga na suhlut ding, na u, lekha them jouse service mu lou ahi. Na u jong chu avangse in, henge aban mu kit nange tia, avangse in amu lou thei hin, insunga hilou sang khat pa chunga tamjo ki depend ji chu na. Hiti a chu na chunga mi hung kia depend ding ahi. Hijeh chun na ji nei masanga, na block ding amasanga hi, tunin aban jong jih ven ti hi, keima kahung dindoh na hiche kasei nom jeh a hung dingdoh kahin, Pathen aboh in tin, training na che phat le, kisuhkhah na thei jat chom chom jong um thei hin, chu jouse jong hi, Pathen a na hat nai le, Pathen in na daldoh pi ding. Hijeh chun leiset chunga hi, mihem hi athi thei, avangse akihi in. Training hin chai pan pan a, hinkho vangsetna thu tamtah jong i hinkho a um ahi in. Ana ana service mu a hinkho tamtah hi chai jong mi tamtah um hin. Aban le agolhan lai a, in a um lai a, imacha neilou va Pathen hung kai pa chu service neo khat amu le glass ahin dop pan ji ta chu. Ju ahin dop pan ji ta, numei a hung kichen chavei ta, teng ta le jan ham khat a hi, hinkho thenglou ahin man ji ta chu. Tuna hi, i Pathen na gina, na chena vale na chana thilse khat. Ajeh chu party hung kibol teng le, Mi Hindu ho chun party kibol teng le, na CO jong sei ding. Hey, officer jouse, khana an ti ding. Jung kitung ding, na. Talat la ji so keo. Ai jao ki san hop ding o, sa le ju me, an ti le kidu sa thu ai chu. Kei kon theitui, chapang ho koma spell, hey, theitui in pe na. Sa jun ka me ji, a ju don a chu ka ga don ji. Hia chu i Pathen het vai chu, chu hinkho thenga chu na kidal doh diu ti ngai le. Gal jou, lhagao gal jou na hi ding hi. Hia chu officer kai tai tia min na pe pe, na ne a na don kal se chu. Tunia lai hung jouse, na kipapi jouse, na pute jong hatah a kipa u ahin. Hiche na pute u kipa u tua sanga hatah a kipa cheh na ding ahi. Hinkho theng na man a, phat tah tah in insung na ngailut ding. Hia chu na nam na ngailut ding. Pathen het ding ti pa hi tuni keiman kan seidoh nom hin tin, ka seipeh u hi imacha hile, ka sei banga na lekha sim na ngah lou ding, na Pathen na sumil lou ding, hinkho theng na man ding, sepai chu adeh deh a rom isu, ijat jat hung um ding ahi. Khatvei na te pun kal se chu, nivei hung hi ding, ni apat thum hi last na le, lah lou nang su ding ahi. Hia chu Pathen hetna, na tahsa thenna hinkho na man teng ahile, aban ban a phattheibohna chan ding ahi. Ka kipah e, sei kit ngaidam u te. Pakai, na lungsetna chan loupi tah nei chansah uva, tunia ka chapau Boithang jal a hitabang gingon nangma min jal a ka nei thei uva, ka program te ho, ka kimanchahna ho chai thei a, phat kipa um tah nei pe thei nalai jeh un ka kipana min ka thangvah kit un ahi. Pakai, in nei pen ngai jal a kou ho, ankong ka sohkhom diu hin, ka neo ho hi tahsa dammo pi ding hilouva, anei jouse a dinga kingailut le damna soh theina dinga ka boncha diuva ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen.